Yo tout le monde, c'est Jirogami. Aujourd'hui on se retrouve sur Naruto Shippuden Ultimate Ninja Storm 3 pour la suite de l'aventure Sasuke, donc maintenant qui sera la poursuite de Danzo. Et j'essaie de me dépêcher de finir ça absolument avant la sortie du Naruto Tome 4 qui arrive d'ailleurs la semaine prochaine théoriquement. Et ce que je vous propose pour le Storm 4 c'était éventuellement euh, de repartir sur Naruto Suivi mais beaucoup plus comment dire, où il y aura plus de vidéos déjà, hein, où je parlerai déjà un peu plus, et il y aura déjà moins de RAM, parce que j'ai plus filmer sur le PC, même si ça donne un super effet en mode ralenti, hein, d'ailleurs qui est très magnifique. Alors, là Naruto se remémore un peu des souvenirs. Kitachi le dit, je suppose. Ouais, c'est ce que je pensais. サスケの前にお前の方を先に見つけられるとは思わなかったってばよ。内葉イタチ。今の俺に戦う気はない。ただお前と話をしたい。 Ça, c'est arrivé juste avant qu'il aille affronter Sasuke pour la dernière fois Itachi, lorsqu'il était sur sa piste. 逃がしゃしねえ。なぜそこまで弟にこだわる？あいつは抜け人だろ。あいつにこだわる理由だ。なのすげえ簡単なことだろ。少なくともお前なんかよりあいつのことを兄弟だと思ってるからだ。お前を捕まえてサスケを説得する。そして今度こそ一緒に木の葉に帰る。お前は絶対逃がさねえ。 Ah, un combat. Donc là on va affronter Itachi mais avec Naruto lorsqu'il venait de maîtriser le Rasen Shuriken si je me trompe pas. Donc c'est dans mes guillemets quoi. Si moi je prends l'habitude de jouer avant le prochain Naruto. Ah. Allez, on passe le truc. どんなに厚い壁も俺の真術でぶっ飛ばす。Ils ont vaincu Itachi Uchiwa. 勝負あり。よし、サスケ、もうすぐだってばよ。En plus on débloque un nouveau personnage, ça c'est pas mal. Alors, le guide du vainqueur. やるようになった。言っただろ。お前を捕まえればサスケを。現実。Ah oui, là c'est du bon gros genjutsu à la Itachi. Hein. 先ほどお前は
サスケを兄弟のようだと言ったな。ならばもしそのサスケが木の葉を裏切り里を襲ってきたらどうする？なんだ？なんでサスケがそんなことするわけないだろ。サスケはまだ純粋だ。簡単に何色にも染まる。そうなった場合、お前は奴を止められるのか？サスケを殺してでも。サスケと木の葉を天秤にかけられるのか？木の葉は守る。そんでもってサスケも殺さず止める。子供だな。お前の話は絵空事ばかりだ。忍びは時に厳しい選択を迫られることもある。J'avoue que cet homme a fait vraiment des choix difficiles. 前にも一度同じことを言われた。でも選択肢なんかねえ。まっすぐ自分の言葉は曲げねえ。それが俺の人道だ。お前にその力を渡しておく。どういうことだってばよ。お前は俺を狙ってたんだろ。もう行く。これから大事な用があるんでな。Ça c'est quand même bien fait, la petite pluie qui passe et qui nous fait l'impression qu'Itachi s'est évaporé comme ça. あん時イタチは何が言いたかったんだ。なんで俺に。ナルト、ちょっとこっちに戻って。なんだ。 Ah. Logiquement, je crois que c'est à ce moment-là qu'on retrouve Sakura, Kiba et un peu tout ça. Mais j'ai pas l'affirmer. Bon, on va acheter un peu quelques équipements. Enfin, on en a pas besoin pour le moment. Voilà, c'est ce que je pensais. Sakura-chan, それに J'ai jamais vraiment aimé ce moment dans Naruto. Ce qui m'a fait le moins aimer le personnage de Sakura d'ailleurs. Naruto, あんたに話があるの。え？今、さくらちゃん、なんて言ったの？だから、ナルト、あんたのことが好きだって言ったのよ。人が告白してんだから、ちゃんと聞いてよね。さくらちゃん、一体何があったんだってばよ。さくらちゃんはずっとサスケのことが。別に何も。ただもう目が覚めただけ。確かに前の私はサスケくんのことが好きだった。でも抜け人で犯罪者である人を好きでいるなんておかしいでしょ。
それよりも私にとってナルト、あんたの方が私の中で大きな存在になった。いつも私のそばにいて私を支えてくれる。やっと私はそのことに気づいた。私はナルトさえいれば十分だから。ナルト、あんたももうサスケくんを追うのやめない？サスケくんは私たちのところには戻らない。だったらもう忘れて。いい加減にしろ、さくらちゃん。何キレてるの？私はただサスケくんからあんたに乗り換えただけじゃな。自分に嘘をつくようなやつは嫌いだ。私が自分に嘘をついてる？何言い出してんのよ。苦しい言い訳にしか聞こえねえってばよ。さくらちゃんにはそういう嘘は似合わねえ。本当の気持ちは違うんだろ。私はもし仮にさくらちゃんがそう思っていても俺の気持ちは変わらねえ。必ずサスケを連れ戻す。これは俺のためでもあるんだ。もういい。行くわよ、キバ、リーさん、サイ。さくらちゃん、これでよかったのか、さくら。キバ、お願いがあるの。なんだ。これからすぐにサスケくんを探す。協力して。第2章集結の第7版。さくらちゃん、一体どうしたんだよ。Voilà, c'était une des scènes qui me fait le moins aimer le personnage de Sakura. Dans tout, ouais, vraiment dans tout Naruto, c'est vraiment une de ces scènes-là qui m'a principalement le plus énervé. サイ、お前さっきさくらちゃんと一緒分に。身だな。さっきさくらが君に言おうとして言えなかった本当のことを言うよ。本当のこと？おかしいとは思ってたけど。ここに来る前、木の葉の同期メンバーとそこで決めたあること。決めた？サスケを木の葉の手で処理する。サスケをしよう。さくらちゃんが、さくらちゃんはサスケはこの世界を闇に向かわせる手助けをしている。今は犯罪者の一員だ。木の葉の忍びたさくらはバカじゃないし、だから君にどうにかそのことを伝えようと。だったらなんで俺に本当のこと言って。さくらはサスケを諦め、君が好きだと告白することで。Ah oui, c'est son autre promesse. 私の一生 Là, c'était le premier. J'avais l'impression, moi, à l'époque, que c'était le premier faux sourire de Naruto. サスケ
助は絶対俺が連れて帰る Voilà, ce fameux faux sourire. 一 Faut... 生の約束あの時のそれでも君に本当のことをしかし実際こにこからは僕も想像一人でサスケ Bon, を je passe un peu cette scène de blabla parce que 嘘ださくらちゃんは大好きだから on va y passer その trop 方 de 法 temps. がそれがサスケを好きになった彼女なりの覚悟なんだと思う。ナルトこのことを知ったナルトの胸中はごちゃごちゃだ。 Donc lui il remémore tous ses souvenirs de son équipe. ここにいたか Kunkuro, Temari et Gaara. お前たちに5影階段で Donc là je pense que logiquement Gaara doit raconter l'histoire un peu du coup c'est les 5 Kage à Naruto. 忍び Kilorbi. 忍びなき Je pense que maintenant on va devoir affronter, si on voit Kilorbi, je pense que c'est le moment où il affronte もっとこ Kizame, う je suis 拳 pas だ sûr. な拳忍び忍んで J'ai préféré la manière dont il nous fait un peu rapper dans le manga. Je crois que c'est plutôt de l'Enka comme ils appellent ça, je suis plus sûr. おいようやく里から抜け出せたっつうのに何のんきにラップかましてやがるここまでことがうまく運ぶ機会はそうはないぜそれくらい分かってんだろいえ捕まったと見せてそれは擬態今頃内葉は緊急事態 C'est vrai que ce type a quand même un fameux talent pour se sortir de toutes les situations un peu où on croirait qu'il est mort dans le manga. À chaque fois qu'il y a un truc comme ça, il s'en sort, on sait pas せっ comment. かく掴んだ自由だくだらねえラップを練習するよりもっと他のことに使えよ NO! ハッツンこれはラップと演歌の最強合体新開発の少年合作だよいやそんなこと聞いてねえし俺が言いたいのはもっと有効に演歌ラップこそ思考を重ねてこれこそ最高ウィーああもういいまあ見てろよハッツァンよすぐに有名なメジャーデビューってもんよっていうか B お前気づいてんのか何か厄介なやつが近づいてるぞ優先すべきは演歌の修行優秀優越目指すぜ最強 Le démon à peine exaspéré, quoi, je trouve ça assez marrant. 忍び忍んでまさか化け物風情が歌の練習とは。誰だ誰だんじゃねえ言っただろ厄介なやつが近づいてるってよあそっか随分と探しましたよ8尾お前その服は確か暁とか言ったが私の大東サメ肌は強いチャクラが大好きでしてね美味しそうな悪いですがこのサメ肌の餌になってもらいますよ何 Pour ceux qui ont joué à Naruto Stand Génération, il y avait allez, la petite saga Killer Bee qui était assez marrant quand on voyait rapper avec tous les adversaires qu'il avait battus, qui dansaient. J'avais trouvé ce petit truc là assez marrant. Et franchement c'est aussi un très chouette personnage que j'ai trouvé assez bien, assez badass, assez fort aussi.
pas. バトルを制する俺の9番。あながち嘘でもないようですね。 Qui passe très bien. Nice. 知ってるか、タコはサメを食うんだぜ。Une très belle fin pour Kisame. サメザメと泣いたか、このサメ野郎。Deidara incarné. Ah, Deidara. Ce personnage, fait pour le spam à distance. Aussi ignoble soit-il. 手こずらせてくれたぜ、バカ野郎、この野郎。さすがは8尾、想像以上ですね。まあいいでしょう。どうせ時間切れ。 J'adore parce qu'on dirait une personne âgée là, avec Kisame. あの方に気づかれてしまいました。あの方？何か気になること言ってたが、まあいいか。この刀は戦利品、形見として俺のもの。 Samehada そうやって pour le 悠長 requin. にラップかませるのも今だけだぜ。どういうことだよ、ハッツァインよ。Oh. ようやく見つけたぞ、この大バカ者が。なんでここが分かった？説明絶望、目の前絶望。Genre le gars, あれだけ派手に il 大 rappe 騒 même ぎ dans す ce れ genre de ば moment quoi. 誰でもわかるっすよ。ああ、それにお前のチャクラもダダ漏れだ。間違いようがないだろ。お前というやつは一人でちょろちょろしやってお仕置きのアイアンキャラだ。ブラザーストップ。雲のトップが大人げない。問答無用。聞きたいよ。以上が5影階段。そうか。そこまで荒れた階段になった。ナルト、これはお前を守るための戦争。暁の配下としてサスケが忍び連合の前に立ちはだ。サスケはお前を見ようとはしていない。お前は俺に自分は火影になる男だと影の名を背負う覚悟を決めたなら、サスケの友として俺はかつての俺にとだが大切なのはその意味するお前はサスケのために何をではな。ナルト、カカシ先輩、何にしてもさくらには僕がついています。すぐに俺も行く。サイ、俺も。お前はここで待ってろ。でも今のお前とさくらが顔を合わせてヤマト、カカシ先生。Ah ouais, il était vite quand même. Hein. 悪いけど頭が冷えるまでじっとして。
Bon, logiquement, mais non, on devait repasser sur sur le groupe de Sakura, justement. キバ、ああいよいよ行きましょう。おっせ。 Mais bon, maintenant, ça signe la fin du let's play, et j'espère qu'on se retrouvera dans le prochain épisode. Ciao, à bientôt.